TV. Nĩ syalilika mwendo wa saa 3:30 sya ĩa wĩoo. Masaa maseo mavika, ngwenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ita sya Kenya kũtwaĩsya kyathĩ kya mũthya kwa mũsumbĩ kũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Mateleva ma maloli kũteta ĩũlũ wa amwe mokũawa nĩ lelũnĩ wa Mombasa Road. Silikalĩ ya Kitui kwĩkĩa mawalany'o ma kũkitana na mũnyao. Na ene nthĩ ma Masongaleni kũkwata ũtethyo wa lĩu wa indo syoo. Vilingi wa maũvoo. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũsumbĩ wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta nĩ waatianĩa kwaheri kana ngethi sya kũtaanĩsya na ita sya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũmũtũngĩa mũvea kwa ngwatanĩo ya vakuvĩ nake maũndũnĩ ma kũtuumany'a mũuo mĩvakanĩ ya nthĩ ya Kenya, myakanĩ 10 ya ũtongoi wake ta mũsumbĩ wa kana wa nthĩ. Uhuru ũneeninĩ wake nĩwakũlya ngava syonthe sya maovisa aa ma ita kũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na ũtongoi wa silikalĩ ĩmbya ĩla yũkĩte ungu wa mũsumbĩ mũsakũe William Ruto, no kana kũĩkĩĩthya Kenya nĩyaendeea kwĩkala na mũuo, ngwatanĩo na nthĩ ila ingĩ syonthe. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩtina wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto kũĩkĩĩthw'a nĩ Supreme Court wa kwambĩlĩlya, mĩvango yonthe ya kũĩkĩĩthya ĩseso ya ũnengelani wa kĩlaũnĩ nĩyaendeea nesa na ũthi ĩendee. Karibu, Mheshimiwa Rais. Ũmũnthĩ, maofisa ma ita nĩmeekĩa kyathĩ kĩ mwanya kũtianĩa ngethi sya mũthya na President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta, na ũla ũnatwĩe e komanda mũnene woo kwa ilungu ya myaka 10 ũsumbĩnĩ wake. President Kenyatta aitũmĩa ĩvuso yĩĩ kũelesya vinya wa ngwatanĩo katĩ wake na ita nthĩnĩ wa waki wa mũuo wa nthĩ. Our nation, Kenya, continues to be a beacon of peace in the region. The stability and peaceful environment has enabled meaningful development across this country. The commitment of KDF and indeed all our security agencies to performing their duties within and beyond our borders has been priceless. Nĩ ũtongoi wa President Kenyatta vala maofisa aingĩ ma ita manavikĩie kũnengwa maũthũkũmi ma vata mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ta ene nthĩ ma kawaida nthĩnĩ wa ngava kĩvathũkany'o sya ũtongoi wa nthĩ, no kana kũtetheesya kũete moalyũku. Mĩvĩa ĩĩ nĩ vamwe na ũla wa kũũngamĩa ũthĩnzi, ũthimi na ũthoosya wa nyama wa Kenya Meat Commission na ũtongoinĩ wa kaũnti Ilovi myaka ĩlĩ mĩvĩtu kwĩsĩla silikalĩ mwanya ya Nairobi Metropolitan Services, NMS, ungu wa ũtongoi wa Major General Mohamed Badi. We cannot underscore the incredible role that you have had in rehabilitating key infrastructure across the country that had been once upon a time left dilapidated. The Nairobi Nanyuki, the Nairobi Nakuru Kisumu meter gauge railway, the Kisumu Dockyard, Mbita Causeway, the Kenya Meat Commission, just a few. And all these are a dream that have come true to many Kenyans whose contribution to livelihoods, our people, will be hugely impactful. President Kenyatta aikathĩa ũthũkũmi ũũ wa ita na ngwatanĩo yoo ya myaka 10, nĩwakũlya maofisa aa mathũkũme kwa vakuvĩ na silikalĩ mbya ya Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto, na ũla kyathĩ kya kũmwĩthya kĩthito kya wĩa kwoselela ũtongoi kĩvanĩwe kũtwaiwa wa kelĩ ũũ ũkĩte kĩwanzanĩ kĩnene kya mathaũ kya Kasarani. So I salute each and every one of you, ladies and gentlemen, for your commitment and dedication to duty, your selfless service to our country, and I ask that you remain steadfast and support the incoming administration, just like you have supported my administration and that of my predecessors. It is true that as you retire, we'll be left with fond memories of Your Excellency's trust and confidence in this institution of the Kenya Defence Forces. Your Excellency, you must be proud as you relinquish command on Tuesday that you have left behind one of the finest military institutions in this continent. Tuongeze shangwe na vigelegele kwake mheshimiwa. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Atwai ma maloli ma mwendo mwasa na ngwatanĩo ya athũkũmi ya Elite Workers Union nĩmatĩsya kũlikĩla mawĩa kumana na kĩla maweta ta kũawa kwa mateleva lelũnĩ wa Mombasa kũthi Maungu, lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ mĩthelu, mateleva ana nĩmavikĩie na kũtekwa nyala na makoawa, vala kĩko kya oyu mĩtũkĩ kĩneethĩiwe Wakana mũthelu. Ngwatanĩo ĩsu nĩyanengane mĩthenya mũonza kwa maovisa ma volisi kũkwata ala meũkonanw'a na syĩko isu, na vate ũu maweta nĩmeũkomea wĩa kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte. Angelina Mose nũkũtũelesya. Nĩ lelũ wa kuma mũsyĩnĩ wa Mombasa kũelekela mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mateleva ana kũvikĩa yu mavikĩte kwaĩsya mathayũ moo kuma kĩsionĩ kya Voi kũelekela Maungu. Pia na nyinyi madereva, muache, toshekeni na ile mileage ndogo mnapewa na waajiri wenu. Mtosheke na hiyo pesa. Hawa watu mnabeba barabarani, ati mtu anakulipa 200,000, 300, wengine sasa unapoteza uhai. Tumepoteza dereva wanne. Nawauliza tafadhali, mtosheke na ile pesa mnapewa kidogo. Kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ mĩvĩtu, mateleva asu ana nĩmavikĩĩte kũkwatwa nyara na kũewa lelũnĩ ũũ, kĩko kya oyu mĩtũkĩ ne kya Wakana masaa ma kĩoko. Askari uko kwa barabara. Unajua siku hizi hata lori haijaruhusiwa kuwa na taniboi. Hakuna lori iko na taniboi. Kwa hivyo wakati unasimamisha lori, sio kuitisha tu pesa, mwambie afungue lori uone wako wangapi. Sababu hata anaweza kuwa amekuwa hijacked na pengine ameshikiwa kisu ama bunduki, na wamewapita tu pale muko. Kwa hivyo ni kazi yenu mjue lori ikiwa na zaidi watu wawili, huyo wa pili ni nani? Ngwatanĩo ya mateleva ma maloli ma mwendo mũasa, ungu wa mwandĩki mũnene Nicholas Mbugua, nĩwanengane mĩthenya mũonza kwĩ mũvĩa wa volisi ũvikĩe kwĩka ũkunĩkĩli na kũmanya ala methĩĩtwe maitwaĩsya syĩko sya kũaa mateleva aa, na vala maatĩsya kũtwaĩsya mũkomo kyumwanĩ kyũkĩte, vata ũũ walea kũthĩnĩkĩwa. Mimi nataka kutoa ultimatum kwa serikali. Leo ni Alhamisi. Kufikia next Alhamisi, kama hamutakuwa mmeshika hawa waizi wanaua watu between Voi and Maungu, naambia serikali ya kwamba hakuna gari itatembea barabara hii ambayo inaitwa ni lori. Nĩwenda selikalĩ ĩvikĩĩe kũkũna mũũngũ ũthoosya wa mauta ma ngalĩ na mĩtũngi lelũnĩ ũũ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi, aiweta kana mbũlĩli mbingĩ ikete kũkwata mateleva kavindanĩ kala ikũthooa mauta. Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, Tunajua sisi tumemchagua kwa upendo na amechaguliwa kila pahali. Rais wetu na serikali yake washughulikie madereva. Madereva ni watu muhimu sana. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, David Chiroto, nĩwaelesye kana ve na vata wa ũsesei kwaĩlw'a kĩsionĩ kya Maungu. Aiweta kana mateleva aa me na haki ya kwĩkala thayũ nĩ kana kũsũvĩa mĩsyĩ yoo. Na ningelipenda sana tuwe mpaka na, manake hizi magari zinaenda zinawachwa katika area fulani, unasikia imewachwa kama ni Maungu, imewachwa Maungu, ukitoka Maungu inawachwa pengine Voi. Sasa unashindwa kwa hizi area zote ambazo magari haya yanawachwa, hao watu wanapotelea wapi? Nĩmendaa kĩĩ ivikĩe kũkwatĩkana kwĩ mĩsyĩ ya mateleva ala mavikĩĩte kwasya mathayũ moo lelũnĩ ũũ na kũĩkĩĩthya kana ala makũkwatĩkana nĩmakwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavinda kaa mũo wa kĩw'ũ ũendee na kwĩkathĩĩa na kũtuma ene nthĩ aingĩ ma kaunti ya Kitui manyamaa nĩ kĩw'ũ, ovisi wa bodi ya silikalĩ nene ĩla ĩthĩnĩkĩaa mũo wa kĩw'ũ ya National Drought Management Authority na ĩla ĩtũmĩte kĩlungu kya silingi milioni 32.5 kwĩnza silanga thanthatũ sya kĩw'ũ mũsyĩnĩ wa Kitui nĩyathana kũendeea kũseũvya na kũthanthasya nthongo sya kĩw'ũ ila syĩ kauntinĩ ũsu nĩ kana kũkitana na mũnyao. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Kavindanĩ kaa mũnyao ũendee na kwĩkũmbĩla ĩlembeta ya Ũkamba na mũo wa kĩw'ũ kwĩkinyĩĩa, ĩkundi ya kũkita na mũnyao va nthĩ ya Kenya ĩla ĩtũmĩte kĩmanza kya silingi milioni 32.5 kwĩnza masilanga thanthatũ va kauntinĩ ya Kitui nĩyaweta yĩendeea na kũnenevya na kũsiũkya masilanga na nthongo sya kĩw'ũ va kauntinĩ ya Kitui no kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi ĩĩ, Raphael Nzomo, ĩtina wa kũtambũka silanganĩ wa Kwandaki ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, na ũla ũne ũnĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ ma Kitui kya Ĩtheo ĩtina wa ũtanamba kũnya, nĩ ũmwe ũkũnĩwa metho nĩ ĩkundi ĩĩ no kana kwĩthĩwa yĩkalangya kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtethya ene nthĩ ma Kitui kya Ĩtheo. Kitui, as part of the project that we're doing in Kitui, we've done six dams in Kitui, in various places. Kwandaki Dam is dry, it has dried out. It's 150,000 cubic meters of water. But because of all the drought that we've had this season, successive droughts over the last four seasons, unfortunately that dam has dried out and is highly silted. So it was nice that myself, together with the board of National Drought Management Authority, were able to see the situation there, and proposals are in place to desilt it. There's approximately 2.5 meters of silt that are in the dam that need to be removed in preparation for the rains which are expected in November. Silanga ũũ wa Kwandaki nĩ kĩvathũkany'o na silanga wa Barani ũla wĩ Mwingĩ ĩũlũ na ũla ũnenziwe mwaka mũthelu nĩ ĩkundi ĩĩ ya kũkita na mũnyao na ũla yu wĩ na kĩw'ũ kĩla ekali ma isio ii mbee wa 5,000 maendee na kũtũmĩa. Ĩndĩ ĩkundi ĩĩ nĩyaweta kwamangya silanga ũũ wa Barani nĩ kenda kũendeea kũtethya ekali ma isio isu. Two, three. Ekali ma Mwingĩ yu methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũũ vate ndĩvi, vala amwe mambĩĩsye maũndũ ma ũĩmi no kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Mbarani Dam is benefiting the residents of this area to a large extent, and for us now is to see how we can enlarge in it. The community is asking us to make it bigger so that it can have a higher yield and it will be able to serve more people from this sub-county of Kitui. Aa no amwe ma ekali ma isio ii ala matethekete na kĩw'ũ kya silanga ũũ wa Barani mayĩelesya ũndũ mananyamaĩte nĩ mwao wa kĩw'ũ mbee wa silanga ũũ kwĩnzwa nĩ ĩkundi ĩĩ, na ũndũ maũndũ maendee na kwaĩla kumana na kũtũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũũ. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Celestine Mũthaki wa Mũsee kuma Mbarani. Nĩtũnga mũvea mũno nũndũ wa project ĩno, kana kĩw'ũ kĩĩ tũnenziwe vaa. Mbee wa tũtanamba kwĩnzĩwa kĩw'ũ kĩĩ, tũneethĩwa na thĩna mwingĩ vyũ wa kĩw'ũ. Tũnaendaa kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ, na kĩthima no kĩmwe, na tũneethĩwa na tũkoma na mang'oi maingĩ vyũ na andũ maingĩ vyũ. Karibu kilomita 10 kũthi 15 kũla tũtavaa kĩw'ũ mbũsĩnĩ ila syĩ vakuvĩ. Na nĩtũneendaa, mũndũ nũneendaa akathi kyoko, akenũka o wĩoo, kana akathi kyoko akenũka ũtukũ katĩ kũlingana na andũ ala wethĩa. Ĩndĩ kĩla project ĩĩ neethĩwa na twenzewa kĩw'ũ kĩĩ vano, tũnatethekie mũno. Ũndũ tũũkaa tũtava kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ, andũ angĩ na maĩ mang'oi ma kũtava kĩw'ũ, kĩla tũnatavaa kĩw'ũ ũsĩnĩ imananoaa mũno nũndũ wa kũkua mĩtũngi ya mũongo. Ĩndĩ yu twenzewa kĩw'ũ kĩno, ona ala mate na mang'oi, mayũthi vandũ vaasa. Ũtanu ũla twĩ naw'o mwingĩ na ala matũeteie kĩw'ũ, ũshirika ĩsu ĩnonie yaĩle ũtũetee kĩw'ũ, nĩtũtũngie mũvea na selekalĩ ĩkwatanĩte. Nĩkwĩthĩa nĩtwolie mũkuo wa kũlatya kĩw'ũ vaasa. Twĩũka o kĩlomita 1 mũndũ akatava kĩw'ũ akasyoka. Tũkavanda mboka sitũ mĩsyĩ ĩkityo mboka. Kwĩthĩa yu andũ at least maisha imaalyũka. Na tũi vathũku nũndũ oyu maisha ti ta tene. Maisha ala twĩ namo yu nĩ maisha ma kũtũnga mũvea. Ekali ma isio ii nĩmakũlw'a kũvanda mĩtĩ no kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ isio mbingĩ sya kaũntĩ ya Makueni iendee na ũkũsĩĩa mũnyao, ekali ma Masungaleni mena wĩkwatyo wa kũsũvĩa indo syoo ivikĩe na kũkwatanĩsya ĩvinda ya mbua, vala yu wendo kana wendi woo wa kũkwatanĩsya mbua ĩtina wa mũndũ ũmwe wa ngoo ya ũlau kũmanenga nyeki ya kũsũvĩa indo syoo. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nũndũ indo syo nĩ mosu mũno. Syĩ condition-inĩ ĩte nzeo. Na kĩla tũũvoya. Nĩ ũmwe wa ekali ma wodi ya Masongaleni ũtũinĩ wa Syangũ akĩelesya ũndũ indo syoo inyamaĩkĩte nĩ nzaa ĩtina wa kwĩtha ũĩthyo wa indo ũtekw'o, ũndũ ũla umanĩtwe na mũnyao mũvyũ. Masongaleni nĩ kĩsio kĩmwe kĩkũsĩĩaa mũnyao mũvyũ na ũla ũtumaa indo na mũno mũno ng'ombe ivĩndũa masyĩtwa na kwĩtwa masoma. Ene nthĩ ma vaa makĩtũnga mũvea kumana na kĩko kya mũthwii ũmwe wa kĩsio kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Festus Mwanĩki wa Lonzi kũmanenga mwanya wa kũlika mĩũndanĩ yake na kũtw'a nyeki nongi kwĩtaa na indo syoo. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa indo, indo sitũ syĩ na thĩna, na kwĩsĩla mheshimiwa ũla tĩnasakũie Brian. Nĩwaendie oonana na kĩtonga kĩ vaa, ũla nĩ Mwanĩki, na atũvoyea nyeki, na nĩtatũnga mũvea mũnene nũndũ indo sitũ nĩsyũkusaa, na nĩtũtethekie mũno kwĩsĩla mheshimiwa witũ ũla. No kavindanĩ kau na vala Ngavana Mutula nake ũnathanĩte kwamba kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa, ene nthĩ ma vaa makĩelesya ti indo syĩ syoka, kĩsio kĩĩ kĩna ũvungũlu mwingĩ mũno wa lĩu, lĩu wa andũ na lĩu wa indo. Na twĩ na ũndũ wa ũtũngĩa Ngai mũvea mũnene, nũndũ kuma ĩla tũnambĩĩa kũsakũa atongoi, tũyaaĩsa ona mũtongoi ta ũyũ wĩyumĩtye kũsisya ene nthĩ kuma vaaya nthĩ, kwambĩĩa mĩsyĩnĩ yitũ syũnĩ, akasisya indo sitũ ũndũ silyĩ. Na yu twĩĩkĩĩa, nũndũ nĩwoona indo sitũ na nĩwasisisya syavũna. Naitũ twĩĩkĩĩa yu, naitũ nũkũtũsisya mavu, nũndũ kũu kwitũ kwĩ nzaa mbingĩ mũno. Weew'a kũndũ kwetwa weũ, weũ ĩndĩ yonthe yĩthaa yĩilyĩ weũ. Kuma Masongaleni ward. Nyeki ya Mwanĩki nĩyatũtethya mũno. Nũkwona vaa ene nthĩ, vaa me vaa maitwa nyeki. Twĩtũngĩa Mheshimiwa Brian na Mwanĩki mũvea ũte kĩthimo. Kana tũ request Mwanĩki nĩ kana atwongelangange nũndũ twĩ na almost myei 2. Tũyũkũlasya silikalĩ ĩndĩ etha mheshimiwa witũ athi mbungenĩ ĩndĩ atũkumbũke o mavu nũndũ indo yu nasyo nĩtatethekaa na nĩvatiala o mavu, twĩ na thĩna mwingĩ vyũ. MCA mweũ ũla ũnanyuvĩtwe, Brian Nzoka, aetelete kũya kĩthitũ kyumwanĩ kyũkĩte. Nũkũweta kana nũkwĩtha ndathakya mũswada mbungenĩ ya kaunti ya Makueni kũsisya ũndũ ene nthĩ ma Masongaleni na ma Makueni yonthe makatethekaa ĩvinda yĩla kwĩ mũnyao ĩũlũ woo na indo syoo. Ũũ nĩ thĩna wĩkũmbĩlĩte kĩsio kitũ myaka mingĩ, na nĩ thĩna tũkwenda twalika mbungenĩ wĩthĩe nĩtwamantha mĩtalatala ya kwĩkala, kana ya kũdumu, ũndũ tũtonya ũminana na thĩna wa nzaa ya indo na nzaa ya andũ. Na tondũ ngavana ũla witũ ũnasakũiwe Makueni County, Ngavana Mutula Kilonzo Junior, ĩla ũnamanthaa kĩvĩla, nũnawetete kũndũ kwingĩ kana amina ũkwata kĩvĩla, nũkũthi ũsisya mĩvango mĩseo ya kũmanthĩa andũ maitũ lĩu. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũkwenda twambĩĩa syĩkalo sya mbunge, wĩthĩe nĩtwaneenany'a ta ma MCA kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Makueni. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masongaleni, Kibwezi umĩlonĩ wa sua, kaunti ya Makueni. Amũika kuma kauntinĩ ya Kitui na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩmenda Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto aĩkĩĩthye kana ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa kyumwanĩ kyũkĩte nĩwathũkũma e ngwatanĩo na atongoi ala angĩ ma mĩlengo ĩngĩ. Amũika aa matongoew'e nĩ Dennis Kĩliku na ũla ũnokitĩaa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ nĩmakũlya Mũsumbĩ mũnyuve kũminũkĩlya mĩlangi. ĩyaatĩĩa silikalĩ yumalũkĩte ĩla ĩtanethela na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũika na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmamũkũlya Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ kũthũkũma e ngwatanĩo na atongoi ala angĩ ma mĩlengo ĩla ĩngĩ ya kĩũteti no kana kũmũthũkũma mwene nthĩ. Amũika aa matongoew'e nĩ Dennis Kĩlĩku na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmamũkũlya Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kũminũkĩlya mĩlati ya silikalĩ yumalũkĩte ĩla ĩtaneemina na kũkita na ngalama sya mĩkalĩle na ila syĩthĩĩtwe ikyambata mũno na kũũmĩsya mwene nthĩ. Mambo ya siasa yameisha. Sasa ni mambo ya kufanyia mwananchi kazi. Sisi tulikuwa katika mrengo wa Azimio. Tulifanya siasa, tukasupport mheshimiwa wetu Kalonzo wa Musyoka na mheshimiwa Raila Odinga. Wakenya wanajua vile koti kulienda. Hata kama tunaheshimu koti, lakini hata kama tukukubaliana na ile matokeo ya koti, tuliheshimu. Na Kenya Kwanza wakapatiwa ushindi wa urais. Na vile washapata ushindi wa rais, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Hakuna mambo ya ati huyu alikuwa wa chama ile, chama ile. Sasa ni kwa sisi wote ni wa chama moja, chama inaitwa Kenya. Mwananchi hataki tofauti za kisiasa. Anataka kufanyiwa kazi na ile ifanyika. Sasa hii tuna vile kile tunaweza kuuliza Mheshimiwa Ruto na serikali yake. Asisahau, alete pamoja wale wote ambao hawakumpigia kura, hata kama ni sisi hatukumpigia. Anajua ataleta kila mtu pamoja, na ile miradi yetu ya Ukambani ambayo iliweza kukwama, kama mradi wa Thwake, ufanyiwe, uharakishwe ule, kama mradi wa Konza, kama kuna mradi mwingine hapa Umada, na kuna miradi nyingine ziko Makueni na Machakos kule, yote natumai serikali ya Rais Ruto itafanya zile miradi, itakwamia zile miradi. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi ya Young Wiper Democrats kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, Fred Makasi, na ũla wathingĩlĩla ngwatanĩo ya atongoi onthe vaa Kenya nĩ unĩko kwa mwene nthĩ. Tunataka panapo majaliwa ama panapowezekana, umoja wa viongozi nchini Kenya. All the leaders should have unity of purpose as at now. Mambo ya uchaguzi imeisha, tunangoja viongozi waungane pamoja, wafanye kazi pamoja. Na kwa Mheshimiwa Rais aliyeingia, usisahau, kuna pesa ya wamama uliahidi, Hustler Fund uliahidi, vijana wa bodaboda uliwaahidi, na miradi jingine. Usisahau kufanya hivyo. O kavindanĩ kau, Makasi nĩwaweta kana ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kumĩa masema ma kũkitĩa mwanya wa spika mbungenĩ ya Senate. Nĩwaweta kĩu kĩne kĩwango kya ĩtheo mũno kwa mũtongoi ũũ wa Wiper, kwa kĩla waweta aĩle kũanĩa mwanya mũnene wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana aũme, kũlingana na ũndũ twĩsĩ, Mheshimiwa Honorable Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ndaanĩie kyaatũ kya ũspika, ti kyaatũ kyake, kĩ below standard yake. Na twĩvoyete na nzĩa syonthe alee na kwendanĩ kwa Ngai, ethĩa e mwaminivu na etĩkĩla kana kyaatũ kyu ti kya maũũ make, nĩ kĩnini. Wĩa ũla wa Kalonzo tũtonya kũ expect wĩnyiva vyũ, wĩa wake nĩ kwa executive. Either anengwe ũ prime minister kana kĩndũ kĩngĩ kĩnenange ethĩa kĩvo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Hello, wĩ mũseo? Nĩ mũvea nũndũ wa ũngũnĩa. Anyanya mekaa ũu. Ũndũ nĩlea kwosa simũ ĩno nĩngũkũnĩa. Na ũndũ nĩũlwa nĩngũkũnĩa, ndũmĩe SMS nĩngũtũngĩthya. Athimwa mũno mũnyanyawa. Kũkwata nĩngũkũnĩa ta Skiza tune yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600252, na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe mũsyaĩĩsya. Andũ aima 2000 kauntinĩ ya Mombasa ala me katĩ wa ũkũũ wa myaka 25 na 70 nĩ mawetwa kwĩthĩwa meyĩandĩkĩthĩtye na kwambĩĩsya masomo ma andũ aima. 105 katĩ woo meteelete kwĩka mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kana KCPE, na 250 kwĩka mũtiani wa Form 4 wa KCSE. Kwĩanana na director ũla ũũngamĩte kĩsomo kĩĩ kya andũ aima kauntinĩ ya Mombasa, Franklin Karanja, nĩ kana kĩsomo nĩ kya vata thayũnĩ wa ene nthĩ na kana nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũkwata masomo aa vate kũsiĩĩwa nĩ myaka yoo. Angelina Mose nũkũtũelesya. Franklin Karanja, na ũla nĩ director mũnene na ũla ũngamĩĩte kĩsomo kya andũ aima vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaelesya kana masomo nĩ ma vata thayũnĩ wa mũndũ, na kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũsiĩĩwa kũendeesya masomo moo nĩ kumana na myaka yoo. Aielesya kana andũ aima 2000 nĩmeyandĩkĩthĩtye na masomo ma andũ aima vaa kauntinĩ ya Mombasa. Aielesya kana namba ĩsu nĩkwĩkwatĩwa kwongeleka. Siku ya leo tukisimama hapa, mimi nikisimama hapa kama director, ninajumlisha vijana na watu wazima 2000 ambao wamejisajili katika hii program yetu hapa Mombasa County. Na natumaini ya kwamba pia wataendelea na hiyo namba itaongezeka kadri tunavyoendelea mbele. Ĩngĩ Karanja nĩwaelesya kana andũ 105 nĩmakwĩkwatĩwa kwĩkalĩla mũtiani wa KCPE na angĩ 250 kwĩkalĩla wa KCSE mwakanĩ ũũ. Aiweta kana amanyĩw'a aingĩ sukulunĩ sya andũ aima me katĩ wa myaka 25 na myaka 70. Nĩwaelesya kana andũ aingĩ na ala nĩ athũkũmi selikalĩnĩ nĩmeyumĩtye kũambĩĩsya masomo ano. Kwa hivyo wamerudi shuleni na wameweza kusoma na kupata vyeti ile ya KCPE ama KCSE na kuweza kuendeleza maisha yao. Na sio wafanyikazi peke yake, hata pia wanasiasa wetu wapo. Na sio wanasiasa, watu wetu wa dini, wanakisomo, wale pia wako katika serikali, either ni ya county ama ni ya national, wote pia wamekuwa ni customers wetu na tumeweza kuwahudumia vilivyo na wameweza kuendelea na maisha yao ya kazi. Grace Ambesa, na ũla nĩ mũũngamĩi wa kĩsomo kya andũ aima sub-county-nĩ ya Changamwe na Jomvu, nĩwaelesya kana ũteti nũnavikie kũtuma andũ aingĩ moleka masukulunĩ aa ma andũ aima. Ambapo Changamwe, financial year 2021, 2022, tumeweza kuwa na wanafunzi 260, 260, 90 wakiwa wa kiume na wanawake kongole walijikaza sana wakawa 170. Lakini tulitarajia idadi iwe juu zaidi, lakini sababu ya mambo ya COVID na hizi mambo ya siasa imekuwa ikivuta watu chini. Jomvu pia imevuta sana. O na ũu wĩ vo, maovisa silikalĩnĩ nĩmakũelesya mawĩto ala mekũmbĩlaa silikalĩ nzikayonĩ syoo sya kũendeesya masomo ma andũ aima, ta kũvanda kwa ngalama ya mĩkalĩle. Tom Konyelo nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Changamwe, ayuma wĩtano kwĩ ene nthĩ kũendeesya masomo moo. Kwa hivyo, I'm calling upon everybody in this society, wakuje, waingie kwa darasa, we still have space for them, wasome, wajiendeleze, na ni kwa sababu hata teknolojia ya dunia inaenda, na kama hauna masomo, kufuata teknolojia inakuwa ngumu. Kavindanĩ kau, alimũ ma kĩsomo kĩĩ kya andũ aima sukulunĩ wa sekondalĩ Changamwe nĩmaelesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa kwaĩlya kĩsomo kĩĩ wĩvo ũnyivu wa alimũ. Ĩngĩ nĩmaelesya kana mwakanĩ ũkĩte nĩmakwĩkwatĩwa kũambĩĩsya mũtalatala ĩmbya wa kĩsomo wa CBC. Kana silikalĩ alimũ ala mevo matianĩte, lakini nĩyĩendeea kwosa mikakati na kũendeea kũongela alimũ, twahakikisha kwamba andũ nĩmakwata masomo. Nũndũ kĩsomo kĩno nĩkĩendee na kumw'a fashion-inĩ o mĩtũkĩ, by 2027 form 4 nĩtũvinaa, na next year 2023, standard 8, ũla ũtavika standard 8, ĩsu nĩyo nĩkumw'a, wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩĩsya mũfumo ũngĩ ũkwĩtwa wa CBC, ambapo mũndũ ũla ũtaaosa certificate ya kĩlasi kya nyanya, nokyo tũmũthuthya ũla Mũkamba onthe vala wĩ, wĩthĩe nĩwosa, nokyo wĩse kwĩthĩa nĩwakwata nafasi kana mwanya wa kũsoma kwĩka certificate, na enda kũsoma mpaka university nũkũsoma. William Musyoki Mwaluko nĩ mũtumĩa wĩna ũkũũ wa myaka 70, na ũla kwa oyu wĩ kĩlasi kya form 2, aelesya kana kyeleelo kyake nĩ kũkwata valũa wa KCSE. Number one, kĩeleelo kyakwa kya ũsyoka sukulu nĩnavangie tene. O na no nĩona mavalũa angĩ ma mũthemba ũngĩ. Nĩnavangie tene, nĩngũsyoka sukulu, o na ethwa, o na yu nĩĩwa ĩ, nĩĩtawa babu. Nĩĩwa babu, mbona nũananga mbesa ũithi sukulu? Ngĩmea o na ethwa nĩkw'a ũnĩ nĩngũthi sukulu. Navangie tene nĩngũsoma. Nĩnavangie, o na kwakwa ũkathi wĩthĩa, kwanza yo nĩ ta library. Nĩna mavuku maingĩ kĩvau. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ekali ma kĩsaki kya Kongowea kĩla kĩ sub-county ya Nyali, kaunti ya Mombasa, nĩmakũlw'a maekane na wia na kwĩtĩkĩla mũlati wakyo ũla ũendee kwakwa nĩ vengi wa nthĩ yonthe na silikalĩ ya kaunti ũendee ene nthĩ aa kwĩsĩla kwa ĩkundi ya Amkeni. Nĩmatambũkie kĩsionĩ kĩu maiteta kana nĩvatonyeka kĩtheka kĩĩ kĩkethĩwa kĩyenda kwoswa nĩ andũ ene ateo ĩtina wa kwĩka ũkunĩkĩli methĩa nĩ mũlati wakyo wa kũtethya ekali ma kĩsio kya Bombolulu na soko wa Kongowea na kĩthĩwa ungu wa mũvĩa wa kĩw'ũ na ũtheu silikalĩnĩ ya kaunti ya Mombasa. Ambazo zinapewa misaada kutoka kwa World Bank. Tukijaribu kufrustrate, wataogopa kuleta hela zao na itakuwa to the detriment of us. Kwa sababu ukiangalia Mombasa yote kwa ujumla, the sewer system is very poor. Hawa World Bank wametusaidia kule Kibokoni, Old Town, wametusaidia Jomvu, wametusaidia na mpaka Likoni kwa hizi project. So we need participation, cooperation na Mombasa Water and Sewer. Very important because they are fighting so hard, hizi project zikuje on the ground. Kwanza, the claim ya kwanza ilikuwa imesemekana imegrabiwa, lakini tumekuja hapa tumeona it's not a grab, the land has not been grabbed. So that should be very clear. And pia tuko kwa ground kuona kuwa haitagrabiwa. But when a good project is being brought by the government, let's support it. Thank you. Na huu mradi ambao tunaweza kuangazia wa kuweza kujenga vyoo katika sehemu hii ya Kongowea ambayo ni area ya Matopeni, ni kwamba ni mradi mzuri ambao umeanzishwa, manake uta address masuala ya kumekuwa na uchafu ambao umekuwa katika mitaa ambapo watu walikuwa wanajisaidia kiholela holela, ovyo ovyo katika sehemu mbalimbali, na pia vile vile utaweza kuangazia swala hilo, manake angalau watu watakuwa na sehemu ambayo itakuwa wanajisaidia, na pia vile vile sanitation na usafi wa mitaa yetu na mazingira yetu itakuwa imeweza kuimarika kwa kiasi fulani, manake serikali wakiwa wameshirikiana na World Bank kama vile tunavyoona wameweza kutufikiria na pia kuweza kuhamasisha jamii ya kwamba kama mashirika ya kijamii ya utetezi wa haki za kibinadamu ni kwamba tuko macho na pia tunawaomba waweze kuwa cooperative katika huu mradi na pia kuangalia kwamba land haitakuwa grabbed. Manake sisi nasi tuko macho kuweza kuangalia na kuweza kuhakikisha kwamba hakutakuwa na grabbings za land kama vile inavyosemekana huko nje. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩinenga ĩvuso ya mbee kũtw'ĩĩka maũndũ ma mathaũ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkĩlya na kũea inengo sya amũika vamwe na amanyĩw'a ala me masukulunĩ kĩeleelonĩ kya kũvathana amũika na mĩtuo mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwĩsĩla kũkonany'a ilĩko syoo na maũndũ ma mathaũ. Ũu waumbũlwa nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi Kilonzo kavindanĩ kala evikĩte kũkũsĩĩa mathaũ ma sukulu sya mũsingi ma kĩwango kya Nationals ala maendeea kĩwanzanĩ kĩnene kya sukulu wa maũndũ ma walimũ kya Machakos Teachers College. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩtina wa maũndũ ma mathaũ kũũngamw'a kwa ĩlungu ya myaka ĩlĩ kĩatĩanĩsyo. Ndio hao wanapita mbele, ilikuwa hapa. Nyeri kule Kiambu, Murang'a. Kwĩ ũmũnthĩ, mathaũ ma sukulu sya mũsingi nĩmatwaĩwa kĩwanzanĩ kĩnene kya Machakos Teachers College, kĩla kĩ Mĩw'anĩ nza wa mũsyĩ wa Masakũ, vala mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya sukulu sya mũsingi vaa nthĩ ya Kenya, Mamai Etiang, waweta kana ĩseso ya mathaũ ma sukulu sya mũsingi yambĩĩsye nesa, vala yĩkonetye masukulu me kĩvathũkany'o kuma kona syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya. Siku imeenda vizuri, timu zote nane zimeweza kufika, na jinsi ambavyo umeona matokeo ni kuwa wanafunzi walikuwa tayari, walikuwa tayari wamejipanga, na hatuna mambo mengine, hatuna shida nyingine yoyote. Kũngĩ nake, kocha wa mathaũ ma volleyball sukulunĩ mũnene wa Kwanthanze, Justin Kigwari, ndakũlya silikalĩ ĩkĩĩthye kana maũndũ ma mathaũ nĩmaigwa mũsitalĩnĩ wa mbee, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana inengo sya syana sya masukulu nĩsyethaa syakwa na kũendeewa na kũewa. This is just the mute governments. The county governments have been mute and the national government have been mute, not funding the school, funding the team. But I'm hoping with the new governor, Madam Wavinya Ndeti, there is a very good sign of support. And I really thank her and the government of Machakos County. They have started very well with us, and I'm sure it will be a game changer in this county and in the Machakos Kwanthanze volleyball team. It will be a game changer, actually. Move to carry out our activities. We want to say that these are the champions that we have. These are the champions that we want to nurture. We know what these kind of activities has done in the country of Kenya and across Africa and in the world. Ũũ ndũka kavindanĩ kala ũtongoi wa oyu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ wathanĩte kana nũkwaĩlya maũndũ ma mathaũ na kũĩkĩĩthya kana masukulu onthe nĩmeethĩwa na iwanza sya ũthaũkĩa amanyĩw'a, ũndũ ũla waumbũlwa nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Francis Mwangangi. Nĩnasiunasya kana county government ya Masakũ na mashirika ala me under ĩ county nĩtĩũtata ũndũ tĩtonya tĩnenge kĩpaumbele sports, nũndũ sports kana mathaũ nĩmeendeea kumya mũika witũ manaĩnĩ, manaĩnĩ ma kũnyw'a ndawa sya kũlevya, manaĩnĩ ma kwĩka naĩ, na tĩima develop mbesa imbwa me andũ aseo ta mũika ũla ũkuma vaa Kwanthanze. Tĩkũnĩte nzĩanĩ ĩsu, tĩkembwa tĩtonya kwĩmbwa tũendee ta kaunti ya Masakũ. Ĩngĩ, Mwangangi ndakũlya silikalĩ ya katĩ na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o kwĩkĩĩthya kana nĩyaendeea na kũĩmĩa mathaũ nĩ kenda kũvathana na amũika na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya ũmila na makosokoso angĩ ala manekũmbĩlĩte amũika ĩvindanĩ yĩla ũwau wa corona ũnekinyĩte mũno. Nĩtĩũkwatĩĩa na ndiĩka special appeal kwa our county assembly na our national assembly, nũndũ budgets ikaseũvĩw'a kwĩsĩla mĩveanĩ ĩsu. Nĩme masisye mathaũ round ĩ. Ĩla twaekie mathaũ na twambĩĩa ũ concentrate na mĩradi ĩnene tũteũsisya mathaũ ũndũ tĩkwĩka namo, no twona mũika witũ ũndũ wĩsie kwanangĩka. Kwoou nĩngwenda ti ũtũnge kĩwanzanĩ nĩ kana nthĩ ĩno yĩendeke kũmanyĩka kwĩsĩla mathaũnĩ. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala mathaũ ma kĩwango kya national maendee na ũtwaĩwa sukulunĩ wa Machakos Teachers College, vala namo mathaũ ma mũvĩla ma sekondalĩ maendee na ũtwaĩwa Nakuru. Timu syĩ kĩvathũkany'o wĩvo timu wa Kwanthanze wa volleyball ũendee na ũthaũka kwĩlikanwa kwa ĩlungu ya mbee wa myaka ĩtatũ sukulu wa Kwanthanze wĩthĩĩtwe ũtongoesye. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa maũndũ ma walimũ wa Machakos Teachers College, Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala mailya vilingi wa maũvoo mevo, aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na ĩndĩ nĩkũendea kĩwĩoo kyaĩlu na wikendi yaĩlĩte. Tiwa nesa.